Tu m'insultes en te retenant de la sorte. Comment as-tu pu devenir dieu de la guerre? Je ne voulais pas de ce combat avec ton frère. Ce n'est pas mon problème. Tu ne sers à rien. Tu bafoues la mémoire. Je n'arrive pas à croire que tu les aies vaincus. Je connais mon passé. L'histoire du fantôme de Sparte. Alors tu sais ce dont je suis capable. Montre-moi. Enfin un peu d'action. Tu es censé être plus fort. J'espérais voir tes dames. Elles ne répondent pas quand tu les appelles. Cesse de te retenir. Désolé pour ta statue, Tyr, vieux moralisateur. Rien de tel que d'attaquer son adversaire dans le dos, c'est pas vrai. Tes fils ont porté le premier coup. Bien. Les fils n'ont pas pu faire face à ça. Montre-moi ce que tu sais faire. Au départ, ça ne marche pas comme ça. Tu es un destructeur comme moi. Non. Je décide quand c'est fini. Je ne partirai pas avant d'avoir vu qui tu es vraiment. Debout! Alors c'est ça le dieu qui a massacré tout un panthéon parce qu'on l'avait vexé. C'est ça.
ça, l'homme qui a vaincu Sigrun, reine des Valkyries. C'est ça, le dieu étranger qui a vaincu Baldur. C'est tout. On commençait en face. Même dans la mort, tu le gardes pour la fin. Qu'est-ce que tu as dit? Maudit est venu à nous parce qu'il te craignait. Il est mort des blessures que tu lui as infligées. Oh, écoutez un peu le papa. Ça semble familier. Quoi? Peu importe. Je ne suis pas venu pour que tu me dises comment il fait mes enfants. Je veux voir le dieu de la guerre. Je vais y mettre un terme. Où est ton amour du combat? Libère le dieu de la guerre! Laisse-moi le voir! Le père de tout a des projets pour lui. Le voilà. Voilà le dieu de la guerre. Tu viens de payer ta dette de sang. Je t'avais dit qu'il s'en sortirait. Kratos, c'est Sindri et Brock. Tu parles d'un combat? Peut-on... Chez moi, vite! Odin est avec Atreus.
Oh non. Je prépare vite un accès mystique. Allez, vieux.